ekiplerin çalıştığı yerde aslında sizlere göstersin kameraman arkadaşım. Az ileride enkazın altında birisine ulaşmaya çalışıyorlar. Çünkü orayla irtibat kuruldu, iletişim kuruldu. Ekipler az önce de Sayın Bakanlar da açıkladı. Damar yolu açıldığını söylediler. İşte oradan şu anda canlı birisini çalışmaya çalışıyorlar. Her saniye çok önemli. Tabii çalıştıkları yerde de risk de var. Sayın Bakan kurum da